Sang Maraga Suci Ida Pandita sané singgihang titiang. Sang Maraga Suci Dané Jero Mangku sané subaktinin titiang. Perbekel Désa Paguyangan Kangin sané mustikayang titiang. Jero Bendésa Désa Adat Peraupan sané wangiang titiang. Jero Bendésa Désa Adat Paninjoan sané wangiang titiang. Sané wangiang titiang, Manggala Dinas lan Adat Banjar Bantas lan Paninjoan. Sané wangiang titiang, Prajuru Désa Adat Peraupan Désa Paguyangan Kangin. Pamekasnyané ring para panglingsir, uleman miwah atiti sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca sakasiki taler wangiang titiang. Sadurung titiang nglanturang atur, ngiring sinareng sami ngluhurang puja pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Batara Batari sané malingga-malinggih iriki ring Pura Kahyangan Banjar Bantas, Désa Paguyangan Kangin, duaning majanten sangkaning sih asung kerta wara nugrahan Ida, iraga sareng sami prasida ngamangguhang karahayuan, karahajengan, mawastu ledang mapupul ring galahé sané becik sakadi mangkin, nyanggra parikrama pelatihan kapamangkuan miwah srati banten ring rahina Redité Umanis Menail warsa 2022. Malarapan antuk puja pangastuti. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajeng tur kaping luhur pisan ring linggih Ida Sesuunan sané malingga, malinggih ring Priangan Kahyangan. Mugi-mugi malarapan ring pasuécan Ida, Ida dané titiang, taler titiang sareng sami sida molihang kaslametan, karahajengan, karahayuan saha napi malih bos sané pacang baosang, mangdané wénten pikenoh, pikolih, saha parigunannyané ring iraga sareng sami. Taler ring para pamangkun titiang puniki boya nyén pendidikan, boya niki wantah penyegaran kembali. Dan pendidikan kan seolah-olah nyanan atau pelatihan pamangkun titiang ten uning napi-napi, nénten, niki penyegaran. Taler ring para sarati pasti sampun bisa ngaé banten, cuman perlu titiang segarkan kembali, sapunika nggih. Titiang segarkan kembali, santukan iraga sampun maagama Hindu saking lahir, sampun madué anak, cucu. Nah, mangkin sapunapi nangkabang upakara-upakara punika. Banten sajeroning iraga maagama Hindu, pragat, nah, amontoan kén ring pidan kanggoang amonto. Nah, kapertama santukan niki pamarginnyané kekalih ring pamangku, taler ring sarati. Ring sarati punika patutnyané lebih bénjangan, lebih ring praktek. Nah, titiang pacang mabaosang malih sareng manggala duéné ring praktek-praktek punika, titiang siaga sakéwanten mangda galahnyané yén sida antuk wengi-wengi ngiring dadap-dadapan kidik-kidik, napi-napi sané minab sida anggén iraga sareng sami nuturin pamargin agaman iraga ring Bali, pamekasnyané niki anggén ring Bantas. Nika buku tipis punika sebenarnya nika rahasia perusahaan titiang nika nih. Nggih, nika biasanya ndak keluar nika. Bukan buku penting, tetapi nika nyén bisa ngaé banten yén maca buku nika kénten. Santukan nika sangat mudah. Nggih, sangat mudah nika titiang tidak keluarkan biasanya. Cuman karena panitia duéné rauh dan itu bangun masih kelenggon sing dija, itu beban dibi. Karena yén titiang ten dija pasti tak dikasih sareng saratin titiang ring griya. Santukan nika sederhana nih, nika khusus untuk tandingan banten, kéngkén nanding tumpeng lima, tumpeng pitu, tumpeng sia, 11 kénten, rauh Taman Puri Embal Bebangkit nika sida, nika gampang nika rauh ka Tebasan Api, tinggal rereh buku pendukung. Né madan Tebasan kéné, oh, di buku Tebas, né beli buku bensik, buku Tebasan. Nah, nika wénten di toko buku nika. Ayan ngaryanin tumpeng-tumpeng, tetandingan tumpeng lima. Apa saja nika madaging sampun. Kén pengiringné, kén tagokné, kén pancorné, kén tebasan pokok. Nah, nika sami sampun. Tinggal memahami. Nah, banyak. Santukan galah niki mangkin puniki pastika tan sempat ning karena galah jebos niki. Kénten yén wantah kayun. Nah, sampunang rauh ka padukuhan, ka gudang banten titiang riki saja. Titiang bisa datang malam-malam dengan saratin titiang beberapa orang untuk dadapang yén ning wénten galah. Titiang yakin lanang-lanang duéné niki semangat pisan. Nggih, para semeton lanang manggala panitia niki semangat pisan mangda para istri sida. Nah, karena semangat niki tiang berharap sadurung jam 9 malam, misalnya jam 7 mulai titiang kan budal di gudang punika tutup jam 6, sempat mandi sarati jebos jam 7 niki datang beberapa malam. Sehingga wénten pikenoh buku nika, kénten. Karena buku nika buku mati harus dibahasakan dalam bentuk jajahitan real. Nah, nika. Dan itu pasti sudah bisa, cuman merangkai yang benar, tinggal nika ada ketakutan kadang-kadang. Atau kadang-kadang suba kadung, né suba kadung biasa kai, nah, nika. Itu tidak salah, cuman perlu penyempurnaan. Dan sami né pidanto salah, konén kadang taran beneh sami, kénten. Cuman perlu iraga benahi. Kén sirahné, kén baongné, kén palané, sapunika, kén dada, dada tengawan, dada tengepot, kén basang. Nah, nika karena banten kadi nika. Yén bes sekali uning, pasti terus akan tahu kadi nika. Ni pun sané cén kal tanding simalu, nah, ika ibu-ibu puniki. Karena niki penting. Karena iraga magama Hindu nika ten nganggén cara dibantase kéné nénten. Nika karena ketidaktahuan iraga dados macara nih. Cara di peninjuané kéné, cara dibantase kéné. Ten kadi nika. Banten nika wantah plutuknya. Sang Sarati punika ngunggah ring lontar Yadnya Prakerti. Ring lontar Yadnya Prakerti niki penting pireng, napi mawinan penting pireng, mangda iraga jelas bahwa banten nika bukan cara dini, cara ditu. Di lontar Yadnya Prakerti kabaos Sang Sarati tan wenang wah wuhin yadnya. Tukang banten sing dadi nglebin, sing dadi nguangin, kan? Banten punika. Karena banten pinaka awakin raganing Batara, yén kuang ning limané Batara negaini sing malima, kénten. Karena itu bukan benda biasa banten punika. Nah, oleh sebab nika banten punika ten wénten banten cuntaka, karena banten nika banten pangawakan déwa. Niki juga pengetahuan yang perlu kita ketahui bersama juga dengan linggih dané jero mangku. Karena sering pisan kebiasaan, nah, niki kebiasaan niki bukan sastra, bukan juga lontar-lontar yang mengatur. Betul nak, kemudian tu nak nunas tirta nak mati. Oh, ditu jang bantené betén. Da apa kejeroan di jaba jang. Jang apa di jaba, nganang jero mangkuné ninting kejeroan. Apa bedanya? Yén mula cuntaka né ngaba banten, jemak panglukatan. Lukat malu né ngaba banten, sing répot jero mangku ninting banten liu. Karena cuntaka nika adalah kondisi tidak suci yang disebabkan oleh diri dan orang lain. Hilangnya cuntaka apabila mendapatkan prayascita untuk orang. Karena yang untuk orang nika prayascita ngilangan cuntaka, untuk pekarangan hilangnya cuntaka apabila mendapatkan pecaruan. Sing pecaruan anggén kemanusan, manusan nika anggén prayascita. Nika mawinan suud ngubur, suud ka sétra ngesen, maprayascita di muka, ning dadi magaé ka kota. Ka hotél magaé dadi, kénten ka rumah sakit dados, dados mangku di rumah sakit, ka rumah sakit dados mangku buin ditu. Karena ning sampun maprayascita. Titiang nak sebel, ten. Apilih-pilih dados mangku, karena di dalam lontar cukutaning pamangku kabaos, pamangku tan keni cuntakaning wong lén. Pamangku keni cuntakaning purusa. Yén ten purus jero mangku ngalahin nika ten keni jero mangku, ya hanya warga banjar, ndak kena. Nah, niki mangda jelas kita, karena sering ketakutan, kata nika. Takut kita kadang-kadang karena ketidaktahuan, ya. Nah, mangkin niki kan madan purus dalam kepamangkuan, lontar-lontar sukutaning pamangku, dan padakin purus ngedum waris. Né madan purus dalam lontar sukutaning pamangku adalah kakek, nenek, bapak, ibu, pemangku itu sendiri, anak-anaknya yang belum menikah. Nika kéwanten, ten pamané. Itu berbeda. Yén purus ngedum waris nika sios. Nyak kumpi lah atas nama, ke mindoh polih nika. Yén niki ten sios. Nganut lontar sukertaning pamangku. Nah, niki kita jamak kidik niki, niki titiang merangsang aja dumun mangda ada keinginan belajar, iraga sareng sami berani belajar. Karena kadang-kadang titiang sendiri merasa, karena titiang mangku sué nih, titiang 18 tahun dados mangku sedurung titiang melinggih. Titiang ngawit dados mangku tahun 86 ring Pura Penataran Agung Penatih. 86 tiang dados mangku, 87 titiang sampun ngayabang keliling. 2003 tiang mapamit karena titiang melinggih, rauh mungkin. Jadi proses dados mangku sempat titiang alami 18 tahun. Sehingga proses pahit getirnya dados mangku, kéwehnya dados mangku nika tiang nikmati. Karena pemangku nika tidak gampang. Lebih banyak pemangku sekadi nyuun bébék muani, munyi liu, tai liu, enceh liu, taluh sing ada, gitu kan. Itu biasanya. Cuman apunang takut dados mangku. Karena nika pekerjaan mulia. Tidak gampang didapat, tidak semua orang bisa mendapatkan gelar pemangkuan. Cuman iraga dados mangku sampunang ten melajah. Karena ada pendapat pemangku kangguang déwa ngudiang buin melajah kén manusa. Itu yang salah, kadi nika. Harus melajah nih, kita napi uningin. Kangguang raga kén Betara karena kita diminta agar belajar. Melajah jadi pang seken, kadi nika. Yén melajah itu pastika akan mendapatkan banyak masukan, pengetahuan, pergaulan. Sehingga yang terjadi adalah bagaimana memudahkan masyarakat di dalam beragama. Pang nyidang iraga maan sesuluh. Jero mangku, titiang ngelah bekel bedik, nyidang titiang kal ngantenang panak niki. Ah, nyidang né anggon. Kal ngabénang reraman titiang, bekel titiang kidik nyidang, masih né anggon. Sing harus moné, sing moné, sing nyidang, tak pun kénten. Pilihan kita banyak. Tinggal belajar mungkin. Ngabén wénten plekutus dari 75 sampai 100 juta ngabén saja, sampai 2,5 juta ngabén saja. Liu pilihan. Kén kal anggon, nah tinggal tukang banten, mangkin iraga ngelah di désa tukang banten. Tinggal iraga nah jero sarati genang nyamoni dini bantenné ji 5 juta. Pipisé madasar ngaé banten, banten ngebung pipis, nang lapis lima ben bani ji 12 kan méwah nika. Yén ba ngelah kemampuan ji lima, bang ji lima kan pas. Nika kai. Banyak pilihan, tinggal mangkin kayun. Bisa kira-kira? Pasti bisa. Tiang sampaikan, tukang banten titiang ring gudang banten titiang, umur tertua 45, umur termudanya 28. Tiga orang Muslim, dua orang Dayu, satu orang Agung, dua orang Pradewa, sisanya semeton Bali. Bisa, kok bisa? Ya karena belajar. Jadi dadané pun kayun pasti bisa. Tinggal kayun dan kita. Yén ba kayun jengah raga pasti pidan, wénten rumit tan sama sekali. Tinggal né ngarahin pang ada kénten. Yang kadi titiang ring gudang, Ida istri titiang ngarahin, né, né gaé. Masuk malu pertama, né Muslim nika bang di sampian kén. Kalau matanding sing mungkin iya. Né sampian di janur pasti dueg iya, iya bang rajin nika. Kénten. Yang lain itu kan mungkin ya nak né Ida Dayu, nah, karena nika beliau belajar kalau untuk melinggih banyak. Karena mungkin belajar di tempat lain dan tujuan untuk melinggih di ketempul ya beliau, nah niki ngajah dulu hebat tuh. Nah, yang pun ada pedanda lepas sampun kénten sudah empat Ida pedanda yang kita tamatkan di rumah, Ida istrinya. Mungkin sampun ada sulinggih. Karena tujuannya napi pembelajaran, kita profesional. Nak melajah di padukuhan titiang maan pipis, nénten mayah nih. Dan niki kan pedésa ngadang niki becik san. Tinggal tekang tiang mai, dija bayahan nénten perlu tuh. Nggih, sing perlu sing tiang mabayah, tiang ngelah bekal pamalih anggén riki. Yén kayun, kita nih. Nggih. Dibi titiang kaundang ring Singaraja, ring Sambirenteng, sareng ring Sangsit. Terakhir titiang ke Bondalem sampai jam 10 malam, dan itu juga menghadap hal yang sama. Pagi, UNESCO merekam untuk ngaben iraga. Orang asing tertarik kén ngaben iraga, iraga kadang-kadang sampai mangkin dan ngerti dan kita. Ibi rekaman UNESCO di padukuhan Pasraman Baler sareng rain titiang Acarya Nanda, titiang sareng Profesor Dwija. Bertiga untuk mengisi pengabenan dokumenter yang akan dibawa di seluruh dunia. Karena dumun titiang yang buat tentang Pura Besakih dengan Profesor Paramarta, beliau sudah lepas. Mungkin bikin tiang pasangan baru untuk membuat dokumenter yang baru. Mungkin pembahasan sudah dengan ngaben. Kita niki akan nyekah, baru masuk ke tema-tema yang lain. Mereka tertarik melihat. Mungkin tinggal yang banyak niki, niki panitia niki beli sana ni wénten-wénten niki kalau mengarahkan iraga teka-teka ning titah. Orang mengganggu pekerjaan yang magaé sampai jam 6 sore lan jam 7. Yang siap dengan tim yang bawa mriki deket kan niki. Nah, masa tak kopi pasti ada ambil ngorta peteng niki nih. Nah, nika saja cukup nika. Karena titiang MoU sareng kampus Unhi sareng kampus di Ratna, setiap mahasiswa yang akan KKN 3 bulan wajib titiang didik di padukuhan. Yang laki untuk kepemangkuan, yang wanitanya untuk banten. Karena mereka makin KKN Nusantara ke seluruh Indonesia. Pang wénten bekal kénten, karena begitu keluar dari tamatan mahasiswa IAD, takoné banten, oleh takoné mimpin yadnya pang bisa kénten. Wiadin pada dasar-dasarnya saja. Punapi ibu-ibu, kayun ngajah peteng-peteng nih? Kayun nih. Punapi Pak Panitia nyidang, sampunang, sampunang siapin tiang dana. Yang penting luluh wénten, kayun ada busung untuk wénten. Jak teka pun titiang mriki. Ya. Pang ada gunané nih, pang ada gunané, pasti yang 2 jam kan waktu ten ada napi. Paling tiang ngorta kadi niki yang wantah ibu kayun, niki kan becik linggah, damar tinggal udah ada damar. Kanggiang ya niki kan ten tenda, tenda nyewa, yang niki takut. Niki saja cukup kok. Baktang raga busung, pasing panitia ngaba busung, nang limang katih. Mungkin jak ngarianin melajah melis. Nah, sing tadi raga melis harus ke griya, kemudian terus gitu melajah seken. Asal bisa tadi ning. Kénten, tapi malih bénjangan mawinten iraga saget nyén wénten punya kanu bisa jak nyonya jero anu nyak winten ke panitia tunas pawintenan di pura kan becik. Kanggiang pawintenan alit, anggén pang dadi raga ngaé banten. Kan becik nika. Dangan dadosné krama, né sing maan, né tu maan kénten. Pang sing maan besik, maan besik, bingung pun ngalih. Dan pang liunan ajak bisa nih. Titiang bajang-bajang di Semaga dumun akéh nganggén tiang tenaga kerja titiang nih. Mangkin nak nganten pepesan tiang sing maan ngobet karena beliau nang ada. Kénten. Paling pun matakon sing kena ké ben napi niki nggih, nang sabda berpeklo niki. Gelis apa né? Lu nak ada cepok di banjar aluh né banten ten jam minggu. Karena titiang di padukuhan, kalau titiang di kutang yang ada ngaben, makanya Ida Pranda Ngabé ring Griya Tegeh Bindu. Asal pada ngaben waktunya 1,5 jam, Ida Dayu Rai sing nyidang aé, apa pasti tiang pun aé né. Apa ke semaga alih mau nikahnya berada cek prakah. Dayu pasti sing nyidang aé 1,5 jam waktunya sing ada nyidang tukang. Karena tiang bisa. Nah, nika tinggal yang nyidang raga niki kan sebenarnya apa nang berpikir dumun untuk dijual, berpikir untuk iraga kan malu. Nah, untuk iraga niki yang pakayun, ngiring, otomatis banyak jero mangku wénten perahu. Apalagi istrinya ikut, misalnya pasti terang niki boleh ngorta titiang ada pergaulan-pergaulan pemangkuan ya titiang sareng anggén nadap iraga sareng sami. Karena penting, penting pisan karena nu akéh keragu-raguan, kebingungan. Karena titiang manggih di Peninjoan, ampura nampak niki ring niki jero bendesa duitnya. Odalan dini sing surya. Dong. Sing surya dini odalan dong. Panggungan kadang-kadang naik, kadang-kadang sun. Nah, kemudian sing surya ke Padmasana. Padmasana itu bukan surya. Padmasana linggih Sang Hyang Sira, Om Namo Dewaya Distanaya. Nah, nika. Yening surya linggih Ida Sang Hyang Giripati. Giripati Dewa Dewam. Nah, melen nika. Surya nika pinaka gunung, panggungan di jaba pinaka segara. Purusanyane surya, pradananyane panggungan. Nyekah iraga ngaben ngadegang pangaskaran mai surya, tu pinaka gunung, damar kurung di jaba pinaka pradana, linggih Ida Sang Hyang Mrtyunjaya. Kalau ring titiang mangku kayang titiang di Peninjoan, karena sering ngajak titiang di padukuhan. Ai surya, udah sing surya. Linggihan yang gedé bandana, suci, pejati, santun, tebasan Ardhanareswari. Yén nganggén sulinggih tambahang déwa déwi, yén pamangku gén tebasan Ardhanareswari gén. Dah selesai. Yén ngéngkon di panggungan, gén raga mangkin ayaban yén tumpeng napi. Yén di jeroan tumpeng 11, di panggungan kangguang tumpeng pitu, gai. Karena pang misi pradana, nah, pang sing bancik banten, atau pang sing mandul banten. Karena yén tanpa surya, tanpa tengah, tanpa panggungan, tanpa batis, kénten pradana, nah, sing ada nyambung. Ika penting, nah, pelan-pelan. Yang niki misalnya sampun, lanjutkan. Yang belum, ngiring pelan-pelan. Karena nika penting. Karena iraga magama Hindu ten iriki saja. Nah, pelutuknya jelas. Widi Sastra pinaka pelutuk. Ampun kénten tentang perkara-perkara dandang bang bungalan pinaka pelutuk. Yadnya prakerti pinaka pelutuk banten. Kéngkén nyedang yadnya, Gondari Pati takénang lontarnyané. Apa simalu ngudiang mapiuning, simalu ngudiang nginep siduri, sami wénten tatuané nika. Napi jin di tengah-tengah nika sami wénten nika lontar Gondari Pati, tatua raja, tatua déwa. Nika tinggal nganggo nganggén, nah, kalau sudah nanti wénten petaken, yang hanya saged titiang ada tutur nika, punapi titiang. Alih tutur né memang manggon dini. Yang sampun tutur sané manggen iriki, gelis iraga melajahin istri-istri né, ketimbang harus mencari pembelajaran baru. Sing manggon nyanang takut nang titiang, kan? Sebab iraga ring penatih, kesiman, peguyangan, pelutuk né manggen nika biasané nganggén yang dicaru bawa kertih. Yadnya prakerti pinaka dasar ring perkara kadéwa. Yang bukunnyané bukun Dayu Surayin né dumunan nika pamanggihan niki. Kéngkén ngaé tebasan, kéngkén ngaé sesayut, kéngkén ngaé lis prayascita. Nika madaging sampun kén madan prasita kawi, kén madan prasita sakti, kén madan prasita luih. Dani dot ada nyama non Hindu, kalau masuk Hindu, apa panten sudah widaniné. Napi malih raga ngotonin bulan pitung dina, telung bulan. Pang keni ento, pang ten iraga nuut payu. Pisaga ngaé, raga ngaé tanpa sesuda. Yén suba raga masuda wida, yén suba maan jani mantu non Hindu. Sakondén ia masuk ke kaanten kén panak, suda wedaniang ia malu. Apakah suda wedani teka mabulan pitung dina? Ten. Tapi mawénten. Karena déwan bulan pitung dina nika Sang Hyang Kumara, ba ilang ipun gas bulan pitung dina ipun pida nu di Muslim kénten. Sing dadi jani jin bulan pitung dina pian, tapi mawénten. Karena déwané ba ilang. Setiap tahapan umur maganti déwa. Tahapan umur di telung bulan pian maganti déwa, pioton pian maganti déwa, bajang pian déwa sampai mati déwané pateh. Sang Hyang Kamajaya Kamaratih, jani nak déwané Kamajaya Kamaratih kéné nganténé, biin nyeritin Sang Hyang Kumara, dija kadén tongosné, Kumara nyén kadén nyeritin. Yén raga nawang sesuduk nika sing raga majalan. Ika mawinan karyané plutuk kén parisada. Né kén jalan. Yén dot né gedé, tumpeng solah sanggon. Yén cenik san, pejati jin sik, prasida luih jin sik, pragat betul. Aliang sulinggih, aliang pemangku. Yén prasida luih kén pejati ngalih sulinggih, pas kedenan sulinggih nika kegelian ida apa? Banten itu ida tunas pamuput. Ya sing kéto ka pura tunasang jero mangku aturang. Puput sampun. Pang ten iraga berat, padahal iraga suba bangga ingan kén agama kéto. Iraga sering memberatkan diri karena dasarnya ten nawang. Nah, nika satu nika. Pang jelas iraga nawang ni ternyata sing dadi. Ngudiang masanggih dadi, karena masanggih nika déwané Kamajaya Kamaratih. Yén kadung nak Jawa lané jani anggon mantu dadi, sanggih dadi dadi karena déwané nu patuh. Kamajaya Kamaratih. Nak masanggih to, nak nganten to, kénten. Sampai raga bénjang macucu, makumpi, mara maganti malih. Nah, nika proses nika mangda dipahami. Yén sampun uning kita tuan niki raga nawang mapilah-pilahan pajalan. Nah, niki né tunas ring, walaupun titiang niki ring Sarati, paling tidak jero mangku titiang pun mireng taler, peserta warga taler mireng. Nikalah pajalan. Karena banyak tempat niki kantun mamargi begitu lah mantu non Hindu langsung bulan pitung dina né tiga bulan nang ngotonang dija kadaliang déwané. Bin macolongan, bin nganggon plego pusuh. Nah, ba ilang déwané to. Né kadang-kadang né sampai-sampai mangkin kantun iwang di tatkala masanggih. Masanggih ajak papat luh, luh buka papat genep. Mara pesertané telu luh besik muani dua dua, kanyil aliang bin panyerep pang genep. Né kén madan genep di masanggih. Né madan genep di masanggih, yén ada muani besik, yén ada luh kadung papat né. Yén ba ada luh kalawan muani, to madan genep. Sing ngalih jumlah akhirné genep. Mara ada jak nenem, luh-luh buka nenem, genep, pelih to ning. Napi mawinan? Karena raga masanggih ngadegang Sang Hyang Kamajaya, Kamaratih, unsur muani dan unsur luh. Men jani né milu di griya, di puri, kita ngajak sambas, kena mending betul, genep apa sing seken mundur teka. Kadang jen ada haid kau, saya payu kuda kadang genep ganjil. Yang penting pada luh kalawan muani genep. Dan jangan pernah, niki pesan titiang niki, jangan pernah menggunakan panak masanggih lebihang kén cepok, mati taksunipun. Jangan harap dia punya pekerjaan bénjang, dia akan menjadi beban masyarakat dan keluarga, taksun nak mati. Élingang nika. Mara nak nyamoné nyak terus pang terus sampai ten ngelah rapi pun taksun pun mati. Ika mawinan pemain drama catur dékor kira mati baru sanggih titiang. Sebelum kan masanggih ragané, karena nika taksu. Akal terlalu mara masanggih onyang nika. Pesuwut pemain drama ini mara masanggih. Karena nika taksu, pang pindo mati ané taksu anak-anak. Malu nak nyak tuh jangan pernah nih. Nah, niki pesan titiang niki nih. Karena titiang melihat pengalaman di lapangan, ini dados serep-serep masanggih terus, tidak akan pernah dia punya taksu lagi. Ten wénten di Péjéng banyak sudah belasan titiang melihat nih kan. Karena di Péjéng asal buung, sing ada nanya ngaé genep jumlah buung bué masanggih. Ensé di nyak niku, jek niku presiden sampai ke berbagai banjar presiden ini. Pang untuk sirep, dan memang orang itu sebatas itu saja. Benang kada masanggih yang tu pun lah bekel. Karena ada nak nyilih pun nganggo pulas ke jebos gitu. Jangan anak, apalagi menggunakan anak-anak sendiri. Dados pengenep kadi nika. Karena tidak, kalaupun dia jumlahnya empat perempuan dikategorikan tidak lengkap, yang harus menggantikan bukan manusia, tetapi daksina linggih. Nika tetujon lah iraga balé gading. Do balé gading anggén payah sadi masanggih. Balé gading nika linggih Sang Hyang Kamajaya Kamaranti. Yén ada salah satu ten milu, luh atau muani sing milu, ngaé daksina linggih luh sané makamen, sané daksina linggih muani sané makancut. To jang di balé gading. Kénten to gunan balé gading, kén bungkaan ikening. Sing dadi raga jeng aé balé gading, tapi sing kén apa jelema penékan biin nganggén pengenep, nika tidak bener. Nah, niki pendidikan ning. Raga ke depan dok itu buin. Karena tiang yakin masih begitu. Dok itu buin kita. Karena nika pelih ning suwun nang jani raga magama pelih kénten. Tapi ngapa aja orang nah takon tatuané napi ning? Nah, mangkin wénten perkembangan malih tatkala usan masanggih, di masanggih ini wénten sungkem. Di mana-mana panggih titiang wénten sungkem. Nah, ini perkembangan baru, bagus, bagus. Kalau memang itu relevan, bagus, ikuti saja, nggak masalah. Tetapi jalannya kapan? Nah, manut dan lontar kala tatua, nah, lontar basic, lontar masanggih nika kala tatua. Wénten petaken Ida Batara Kala ring Ida Batara Siwa sareng Ida Batari Parwati, Ida Batara sareng kalih né sungsung titiang. Titiang niki sampun kelih mangkin sira mémé bapan titiang. Nika petakon Ida Batara Kala, manut ring kala tatua. Nah, yén I Déwa pang dot nawang yayah léna I Déwa, gedep yén to malu taring I Déwané. Caling I Déwané gedep. Ritatkala suud I Déwa ngedep caling, élingang. Ritatkala suud I Déwa ngedep caling, ditu I Déwa kal sida kacunduk sareng yayah lan renan Ida. Setelah potong caling itu, ternyata orang tuanya itu adalah orang yang diajak dari tadi bercakap-cakap, kan? Ida Batara Siwa dan Ida Batari Durga. Terus mangkin yang sungkeman kapan dilakukan? Setelah apa sebelum? Tadi kalimat tadi, yang tetep yang caling I Déwané, ditu Déwa sida kacunduk, kén I Mémé tekén I Bapa. Sekondén masanggih apa setelah masanggih? Setelah, udah sungkeman sekondén masanggih nasi nepuk mémé bapa né. Nika maksud titiang kalimat nika. Pang paham kita sastranya seperti itu. Sehingga yang ada nak jalan sungkeman setelah potong gigi. Karena panggih titiang akéh niki sekretariat pasar juga sungkeman sekondén potong gigi. Nasi tepuk mémé bapan apa potong gigi? Bo sungkeman sira alih nak mémé nasi tawan ya. Nyén sungkemanga. Itu logikanya. Nah, nika agama nih. Nah, mungkin untuk proses-proses yang lain, yang penting inti titiang sampun ngidih janji ibu-ibu, kapanpun ibu diminta nanti oleh panitia duwene, ya, para istri, pacang wénten nyanan melajah menjahitan. Cek baktang raga busung, baktang raga tiuk, yén tengah tiuk kater, tumbas siki mangan kening. Nika rasa titiang kenapa bu, sampean titiang selalu begeh. Karena kater bukan pisau biasa. Karena yang pisau nika kurang tajam nih, ya makin puntul tiuk nika makin keras nyekuk, busung makin cepat, busung nika merah. Yang kater nika mangan sampai hilang mangan ngelung ini. Bikin mangan ya kita. Itu ternyata nganggo obat napi-napi ndak ada nika. Sing ada tiang nganggo obat sampai ada ndak pernah. Napi obat niki cek begah banten. Oh, anggon anu, anggon dah, dah, dah. Tinggal bersusun menjahitan langsung masukkan ke plastik nih, sampunang dibiarkan berangin-angin, masuk ke plastik, selesai, begah ya 3 hari. Pasti nika nih, karena titiang sampian titiang 3 hari biasanya umurnya. Nah, nika untuk Sarati, kapanpun titiang selama itu malam, titiang siap akan ngajak saratin titiang mriki dua tiga orang untuk iraga sareng-sareng melajah. Yén sampun majahitan, bénjang ngiring melajah matanding, gitu. Pang sampai betul-betul iraga kresep né, napi dot lah. Bin puan nanding napi kayuna. Ah, wénten cucun titiang kal ngoton bin telun, wénten oton nggih. Yén tiang nyuang banten tuh. Itu bisa, boleh. Kan aluh nika raga sing maboko ngalih pangopen, pragat banten oton dini. Ya kan bagus nih, ada manfaatnya. Né melajah maan melajah, sané moton maan banten. Nah, masa ya sing ngaturang nang jinah nang bedik kan, nah, tiang miang buah kan bisa kénten. Nah, buahné tiang miang niki prabot niki tiang apa kalau tiang mulih ya, nah. Kan ada gaéné nih. Pang ten pocol. Yén sing ké tiang sing maka pragat nih. Tapi ke dot jani dot masa raga ngaé cucu, telu dolah cucu mé, telu. Bo ngaé banten oton bisa ten. Kopi dua kan mémé ngaé cucu kok di mana ngaé banten oton ya. Nah, sing oton benar kayak malu pada cucu lah. Nanti lan aja gitu. Tapi kalian malam niki kan galang nih, galang niki tinggal gedé dan lampun niki mandi kidik. Muspa malu diajeng tunas restu. Karena sira ning restuang nih. Ning restuang iraga ten wénten sios adalah Ida Batari Tapini. Sira Batari Tapini? Batari Tapini adalah Ida Batari Uma. Sira Batari Uma? Ida Batara nih. Nah, Ida tunasan dini. Nah, ini dua ini raga bénjang. Ida Tapininya nih. Ida pinaka Batari Tapini. Karena kayangan linggih Ida Batari Uma. Nika mawinan di Badung ada kayangan, ada dalem, dalemé Batara Siwa, kayangané Batari Uma. Tapi mawinan kadi nika karena di Badung nak nyungsung sakti raja-raja Badung pida. Nika mawinan hanya di Badung nak ngelah kayangan. Di Gianyar ngalih kayangan sing maan, di Tabanan ngalih kayangan sing ada, Badung mungkin lah. Karena Badung nyungsung sakti pida raja, sehingga semua sétra praja padalem nika daging nika kayangan. Kadi nika pang mapisah antara Ida Siwa dengan Ida Batari Durga atau Batari Umanya. Dan ki Ida udah tunas sampai nyang riki, ini gelisnya raga bénjang bisa kalanggén Ida taler kita bénjangan ngayah. Nah, proses niki titiang berharap nika tiang tidak bahas panjang, bénjang napi kayun benang ring panitia duéné, dan sampunang yang penting dané kayun rauh yang sané ngelah biu lablab, biu lablab, apa mriki ambil ngorta. Pang sing sampai di tengah ngalih pipis, kénten-kénten raga melajah, maaf. Titiang juga dengan kru tidak akan meminta nika. Tinggal ngiring melajah. Nah, nika anggén titiang pasemetonan bénjang pungkuran, kénten. Nah, khusus itu timbang titiang ring jero mangku titiang sami, né wénten niki akéh jero mangku titiang, punapi nada bangkana wau di kayangan di Panenjuan jero mangku kayangan pernah tiang tanya, "Mangku Mangun Surya ku biasa?" Dan odar, dan kemudian sing Surya. Karena Padmasana nika, dan Padmasana itu bukan Surya. Padmasana, Padmasari ya Padmasari, Surya berbeda. Di Padmasana boleh berstana satu dewa, sedangkan di Surya berstana berbagai dewa yang diundang. Jadi kan titiang jero mangku kayangan titiang di Panenjuan, jero mangku kuda ngulemin dewa tatkala yén odalan di kayangan. Titiang ngulemang Ida Batara Siwa, Ida Batara Wisnu, Ida Batara Brahma. Berarti kan buat dijejang. Itulah tempatnya di Sanggah Surya, sing mungkin mangku ngulemang Ida Batara asiki di tatkala ngodalan. Pasti lebih dari satu. Karena wénten ketentuan ring Siwa Purana, kalau salah satu dari tiga dewa utama tidak diundang, salah satu dari tiga dewa utama, dewa tiga utamanya adalah Brahma, Dewa Brahma, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Kalau salah satu tidak diundang, maka ketiga-tiganya tidak boleh hadir. Nika mawinan ten mungkin raga ngundang besik, tinggal diprioritaskan sané cén utamang. Yan di puseh, Ida Sesuunan di puseh utamang. Yan di désa, Ida Batara Brahma utamang. Yan di dalem, Ida Batara Siwa utamang. Kadi nika, itu saja penempatan si malu, si tengah, si turi, kadi nika. Sesuai dengan puranya. Dan jangan mengundang satu. Karena beliau tidak akan dibolehkan hadir, itu manut Siwa Purana. Ten dados medal ketiga-tiganya kalau hanya salah satunya yang diundang. Nikilah yang berstana di Sanggar Surya. Karena setiap para dewa hadir akan hadir saktinya. Saktinya niki akan malingga ring panggungan di jaba sisi. Nika mawinan wénten mengenal panggungan di ritatkala yadnya karena mempertemukan pradana kalawan purusa. Nika nih prosesnya. Bukan ini itu, memang itu dia konsepnya. Kan nika. Nah, tinggal makin menyempurnakan yén ya kondén. Udah manten di Surya dan yén nganggén mangku kadung suci pejati dados. Yén bebang pura gembal misal sampai munggah di ondalan suci pejati santun gedé tambahan. Yén nganggén sulinggih suci pejati santun gedé Ardhanareswari Déwa Déwi sinah. Menika pas sampun nih. Karena di panggungan ayaban ya tumpeng kudus, itu bang solas, ngandut ayaban di jeroan, yang di jeroan sampai nganggén taman pulau gembal, di jaba sisi nganggén tumpeng solas di panggungan. Nyambung sampun iraga mendak panggungan, mendak Ida Batara ring pradana tatwa ring segara, karena panggungan nika benjang pangayab kija ke segara, ke Segara Surya kija, ke Sang Hyang Giri Pati, sanika. Ke Padmasana sira, ke Sang Hyang Tunggal. Namo Dewaya nika sampun ke Padma nika. Giri Pati ke Surya. Yén ning ke panggungan Sang Hyang Waruna Astawa nika mangkin. Nyambung sampun nih. Ritatkala karya napi koda kan nika. Yéning tumpeng solas sampun masurya nih. Yén tumpeng sia tumpeng pitu biasanya keranjangnya batingnya sik ditu jin pejati di luar keranjang. Itu ke Surya masih tuh nih. Mangkin jah biasanya di ulun banten jin pejati pejati nika ke Surya nika nih. Tapi kegiatan agak besar nika buatkan sanggarnya yang bener. Karena nika pasti nganggon keranjang, mading pasti ngejang dulang beten. Tetapi dengan Sanggar Surya bukan hanya untuk linggih Ida Batara Surya. Ika mawinan yén karyan agak gedé-gedéan Sanggar Surya niki dadi Sanggar Agung rong né telu batisné papat. Ngedén bin karya makebo, sanggarné rong né telu batisné kutus. Ika Sanggar Tawang. Itu tingkat dewasanya, kénten nika nih, nak wénten jajarannya nika. Né gedé Sanggar Tawang, né cenikan Sanggar Agung, né cenikan Sanggar Surya, cenikan Sanggar Tutuan, cenikan Sanggar Cucuk. Kadi caru ngoyong Sanggar Cucuk, tuh dewan caru tuh. Makanya sekondén ngayab caru, ayaban malu ke Sanggar Cucuk caru, nika jero mangku madué. Nyén kalunang, nika jang, kénten, nika linggihang. Pang ten Sanggar Cucuk ngoyong tanpa jin napi-napi. Nah, nika semua ada jajarannya, ada jenjangnya, kata nika. Nah, nika siki untuk diproses yadnya. Yang kedua adalah di tatkala bagan jero mangku muputang yadnya atau ngantebang yadnya. Banyak titiang masih lihat buku-buku yang beredar di toko buku, karena kebetulan buku nika dibuat oleh proyek, kita ni entah proyek di kampus atau proyek di dinas pendidikan, yang dibuat bukan oleh pemangku, tetapi dibuat oleh yang mendapatkan proyek, gitu. Sehingga buku yang ditulis untuk kepemangkuan itu sangat banyak tumpang tindih. Misalnya, satu contoh seperti iraga manjus, nak mapuja ke Ida Batara persis kurang lebihnya seperti kita mandi, kan di kamar mandi, buka baju, kaduur buka baju, jemak cedok atau buka shower, hidupang, basahi, pun kita isi sabun, bersihkan tubuh, setelah nika bersihkan dengan shower lagi, air lagi, baru iraga nganggén handuk. Di toko buku makin banyak sekali buku yang dibuat. Mareket di kamar mandi, nyemak cedok masriokan, nyemak sabun, di nyemak sabun mara inget bajuné nu masaluk. Nika yang banyak mungkin. Karena ten paham nengai buku, karena dia bukan seorang pemangku, gitu. Nengai buku niki titiang sering di kampus, Profesor Sudiana, Pak, da kétiah buku nak makaluan tuh. Nengai tuh, Pak Lestawi, udah ngai buku tadi mangku sing. Dia ngisiang proyek. Jangan begitu, karena niki beredar di masyarakat dan kampus levelnya orang akan meyakini itu benar. Dinas makin Misi pengantar ben Pak Dirjen gitu. Nah, pengantar mangkin nak ngidih nih, nggak tahu baca sih bukunya Pak Dirjen. Bobo teka mateken Pak Dirjen, mateken dinas apa neken nak baca dan buku. Pun kita benjang makalung punika. Niki nak Pak Dirjen niki neken masa pelih. Ya pelih. Tapi sering sekali Pak Bupati maan pidato kalau kemarin di Pecatu upah benar nunakin Pak Bupati karena Bupati Badung maan pidato karena kabupaten sama sejuta, kamu kan banyak pidato. Jek agama nih satuan. Kamu nang tajen satuan kan cocok andi. Ya tiang sing mani nyatuang tajen karena tiang sing ahli, yo kan ahli gitu. Niki jek agama satuan, kalau dah bener. Ih, weh, Pak, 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 sebut malu untuk Pak waktu melewat kan. Nah, iki mepading tuh. Ih. Nah, niki sampun mewah tuh sing bidangnya bicara tentang bidang itu ketika. Nah, memang karena Bapak Bupati kan tapi ahlinya di sana dan mungkin maan bisikan pembisiknya juga kurang pas. Panten kadi bisikan Pak Gubernur mangkin ngundang pejati ben mani buung, ben puan, ben pejati len, ben kelun buung ke depan kita. Iki pembisiknya melenan terus yang pemangku itu sekenjang pasti pembisiknya pas gitu. Iki sira kaden pembisiknya. Nah niki. Lantur malih cuntaka wau pemangku titiang tan keni cuntakaning wong len, keni cuntakaning purus. Pemangku tan wenang tapak tali. Tapak tali nika bukan ngubuh sampi nggih, pemangku nika durus ngubuh sampi, tapak tali maksudkan adalah mabergol ning pemangku sing dadi mabergol. Maitik-itik di mana di belakang, nggon tali kret ke polisi nika madan matapak tali, yen matapak tali harus jumin ngawintenin malih. Nah, kenten. Dados anggen mangku, ya misalnya memang penting sekali raga dados mangku, dados cuman malih wintenin. Pemangku tan wenang arayub toyan cor yen wenten wicara di satu desa, kal ngecorin krama, mecoran sareng sami karena tan wenten ngaku, pemangku sampun angsang sareng anggen. Karena pemangku yang nayub toyan cor tan sida neduning betara kan kekebaos. Bangyang jero mangku patas mapejatian. Walaupun jero mangku dia cerugin pejatian saja. Sampunang jero mangku bakeni cor. Nika pernah dilakukan di Jagapati oleh Ida Prana Telabah, Telaga yang dari Banjarangkan, Ketua Parisada dumun. Titiang nangkil mereka membatalkan nika. Ida Prana, ampura banget, Ida pacang bagian cor ring Jagapati, para pemangku sampunang coran. Nah, iya ni curugin ke masyarakat. Gas lung siung arca-arca di Pura Dalem nika. Dan iya sing coran masyarakat nak iya curigakin iya. Punapi indik pemangku tan wenang inayub toyan cor Pranda. Dijok rondar gitu. Ampura dari titiang makta buku niki mesurat dikeluarkan oleh Parisada Hindu Dharma Provinsi Bali, Ketua Ida Pedanda Putra Telaga Banjarangkan. Sira apa pesen kita? Pranda bo, Ida bo di buku Ida mendaging tu. Ida ngensak karena Ida ten maan memaca. Kayak ini kan panitia tekan Ida langsung. Ye, aduh itu nak buung-buung mangku do, do bawa bareng mangkunya. Ah, ika ning. Tadi nika satu, karena di lontar tidak dibolehkan. Pemangku tan wenang ranjing ring umah nyekeh bebatang. Pemangku sampunang macelep dija balé nyekeh watangané. Di balé delod nyekeh watang sampun masuk mrika. Masuk di balé daja iraga, balé dangin iraga, di merajang iraga. Dia masuk di balé nyekeh watangan. Tapi kan baléné liu nih. Atau yang sing lah balé liu di natah kan wang lineng-lineng atau di dalan malu, sampunang masuk ke umah nyekeh watangan. Pemangku tan mangan kinum ring umah nyekeh batangan. Nika mawinan yen ning luas ke Tabanan kija nak di tetanggané ning karyané tempat makan. Karena jumah nyekeh watangan nggak boleh. Kan di Bangli nika di rumah tetanggané bagian nika untuk makan-makan tamu yang jauh. Tah pemangku atau siosan karena kadang-kadang sampai nginep ke suarang san, nah, nika lah. Yen pemangku mangan kinum ring umah nyekeh bebatang patut sepuputnyané kamargiang masepuh malih. Nah, iraga madué keluarga sepuh malih suud nika. Nika mawinan titiang duk tiang aben masal ring semaga, mangku titiang sami ajak tiang 23 nika ngencanin krama banjar titiang, krama désa titiang, manyusin ngudiang jak nika. Usan nika sepuh titiang langsung sareng sami. Yén ten mangkin titiang ajak tiang sira ajak tiang manyusan. Kadang nak madaging kemik-kemik nika kidik, madaging surat-suratan kidik. Yén né lengkap kadi nika né. Nika mawinan ritatkala manjus sang anak mati nika wénten pepaletan kekalih, pepanjusan idup, pepanjusan mati. Payas idup, payas mati. Sing dadi cara dibantah sakéné, cara di penenyuan kéto. Niki artinya kéné dan kéto tuh sama-sama belum tahu. Yén kondén orang ni pidan kudang lemu kada pepragat, nak pragat nih. Tapi kalau kondén benar. Akal mangkin kapecatu ten wénten purun walaka ngawak. Ida Bagus, jadi jero. Karena di pecatu kan akéh semeton wang-wang penatih, biasa Ngurah Jaya Negara, mrika Ngurah Gedé, kadika mangkin tangan-tangan. Ten purun kal manjusan mangkin. Karena krama désa sampun dididik oleh jero bendésa sami berbulan-bulan untuk proses nika. Tuh, Bagus Iwan ketemu pading ke payas mati tuh, nak payas hidup niki. Kan lek, kénten né di kena jani titiang ngawang titiang nangan-nangan ke darah. Ah, menika, menika. Tapi kan sesadiné tetep patuh nih. Nggih, titiang jak dasa, oke, gitu. Nggih, itu tuh, yang lepas wénten daksina. Nika, mungkin itu yang dididik niki juga perlu ada pendidikan. Tapi main tadi nika. Karena sing dadi iraga nyembah layon. Makanya layon di mapayas idup mayat nika iraga sembah. Nika mayas idup. Kan di jalan ris ambuh sirahné, jin pepragat sirahné teka perlu sirah muané nika pang sing serem ngenah nih karena orang meninggal ke badan matanya mendelik kan teka malu atau rurup sirah. Panyusan awakné bersihang, bakénten pepragat niki wau kamenin lengkap, payasin di sirahné dagingin bunga, udang, napi ja lanang istrinyané, pepragat nika jin kuangian besik di takahné, itu madan kuangian pemuspan, madaging jinah bolong 11 keténg. Wus nika jalan pamareresik ning melis nika. Tuh madan payas idup suud sembah pun tuh. Tuh nak madan nyembah, ten nyembah layon. Karena kantun ipun keutamayang maurut kadi nika. Ini sembah, bepragat sami sami nyembah, sampun mara jalanang tirta merajan. Nika terakhir punika, betelas sampun. Payas mati dimulai dari kerik kuku, mara kerik kuku, nomor tuan mau kerik kuku. Nika nak sing nawang unduk dadosné kerik kuku nika setelah itu. Besuun payas idup, mara kerik niki batas awal kerik payas mati. Kerik kuku. Pepragat nika pasang panca tatu, pasang kaca di peninggalné, pasang waja di bibihné, pasang malem di kupingné, pasang bungan menuh ring cunguhné. Mangkin jemak sempar wantu dija katik apa bungan-bungan cengkeh dija. Nah, niki sami sampai ke bebek sami kering pungset samian sampun puput niki madan payas mati. Setelah payas mati niki selesai, margiang tirta pengleletan wau gulung kénten tu madan ngelelet. Yén tondén mamargi tirta pengleletan, kondén madan ngelelet kénten. Niki nunas Ida Sulinggih tirta pengleletan bepragat urusan ngelelet nika gulung mangkin lanang istri nganut kamen iraga yén moni lurahan kamenné tengawané kénten. Silakan nika bepragat nika sukang sami sauh keranté. Ampun. Sampai sampun buku-buku sami, bosan ke ranté, ngelelet sampun ranté pragat, jin kasa ngen pengulungan rurup. Dane baru pasang rurup sinom. Anté pinaka ngaryanin ngetekungin Sang Hyang Panca Maha Buta panglekat bénjang dados makhluk yang lebih sempurna. Ika tujuan anté nika, makanya tali nganggén nika adalah tali ketekung. Tali ketekung né manggén, nganggén negul-negul di tiga sisi, di tangun-tanguné jin penyalin pengharapan agar berubah. Kan nika penyalin punika. Ke penyalin yang ditangguh-tangguh. Pengharapan sami nika ning. Nah, bepragat nika, mara rurup sinom, mara menék ke balé, atau ke tumpang salu, ke peti, napi ja patut nih. Nah, nika mara puput proses di jumah niki sami madan proses atiwa-tiwa sampai memberikan punyung di balé. Nikilah tiwa-tiwa. Sampai nika wau lanturan. Yén kal ngabén, ngatur ngabén. Yén ten ngaskara, yén kal ngaskara, usan niki ngajum kajang ngaskara sampun. Ida Sulinggih, yén kal ngabén, yén kal nanem, usan niki aturang saji punjung di balé, langsung pun. ajak asma. Kénten. Yén ada déwasa, mapapekat iraga langsung, mapakeludan ada déwasa, ngingsan iraga dumun. Itu proses yang saja berbeda. Proses niki harus berjalan, sing ada cara dini, cara ditu. Yén nyaman titiang sareng semeton titiang jero mangkuné sampun kadung mamargi nepidan, sudah, biar ngiring berikutnya benahi. Sampunang malu, pang ten terus katumpuk pelih ke depan, kénten. Iraga numpuk pelih, nak kal ten ngebeciang nih. Peti sentana kal maulihan, cucu kal maulihan. Generasi ketiga kita akan dapat. Sampunang mamengkung. Karena sastrané jelas nih, yén raga mangkin membuat kesalahan dengan kesengajaan sudah tahu, raga masih mamengkung membuat kesalahan, di generasi ketiga akan menghabisi kita semua. Nika mawinan jani pekakné ngalih, di cucuné nelasang ampun, yén carané ngalih sing pernah di cucu ja telas nih. Karena memang lontaré orang kénten, gitu. Yén nyidang mula di cucu nu luung, berarti pekakné ngalih pidan carané luung, gitu. Nah, itu prosesnya mangkin lanjutang malih untuk proses nyiramang. Kebanyakan kéngkén ada di pendidikan sarati, kéngkén ngaé saji. Suba ada bukuné, bama kamar, bentuknya apa ada. Nah, nika tinggal yén sampun dapat negak nika, jam beberangkat saji matah nika. Né mau kukus kén, né mau goreng kén. Nah, nika né lebeng andus kén, né lebeng andus kukus ipun, né lebas lengis mau goreng ipun, nika sami pun wénten. Gambar pun wénten, tinggal kita wénten di buku niki. Bénjang titiang kasih nika titiang buat untuk pendidikan keliling di seluruh Bali dumun. Tiang buat di Desa Pecatu juga. Karena nika ada dana dumun titiang ngidang mendadak nih, karena memang perlu dana dan perlu orang gitu. Nah, bénjang tinggal iraga niki sampun dapat buku-buku jadi nika. Tapi harus iraga lewat pendidikan. Ya, kita tadi ya jumah lidan didian sing ada nak ngoreksi nih. Atau kadang bisa besik nyalian sing bisa, kan sing bisa tuh terus-terusan, tang jak liu nu bisa, sehingga jak makejang nika nyidang saling kontrol. Dan ada nak mati besik, jak pat tegak itu nggak saji kan perakatnya. Titiang tukang saji, titiang kan didiam nika niki kok, raben Ida Bagus. Sané istri, istrinya saking wongan mantan menesa wong lah panak nika jero nika meninggal di jalan India Karya nika, suaminya saking Gus Yudo Trigunong lah misang nika kurenané nika di rumah titiang. Titiang nggih saji semangat bangun nika sampun nggih saji sampai siang pun berangkat saji titiang nih. Untuk satu orang yang meninggal, kata. Tinggal iraga niki sareng akéhan belajar, belajar aluh nika. Gak liun nyidang sehingga sing perlu iraga kal harus nyekeh makelo. Yén nyekeh makelo nika nak magebagné nak nika biayané. Yén jang di rumah sakit mayah, yén jang jumah gula kopi liut lah. Boya takut nénten. Yén ba bisa ada déwasa alangkah bagusnya jaga mamargi. Pang ten raga ngadat ten majalan sampai karena iraga ten nyidang meragatang banten-banten anak itu. Meniki akéhné wénten tukang titiang ten wénten sebanyak niki. Bisa kok, gitu. Nggih, ke. Nglantur malih indik ke pemangkuan, pemangku tan wenang ngranjing ring tetaring Cemara Yuda. Pemangku sing dadi macelep ke tetaring siapé mapalu. Kedajeng maksudnya nih. Nggih. Yang jero mangku titiang sebaiknya gandeknya agak kecil, yang agak besar, yang besar nika kan kisa siap nika nih. Dadi gandeknya gandek genda, usahakan nika sampunang iraga seneng ring klecan. Nggih. Yén klecan, yén titiang ten dados ngranjing ring tetaring siapé mapalu, dados ring di sisi, gitu. Dan karena yuntu, dagingnya yuntu nika kén pangisi duéné, sahananing jejudén tan wenang, gitu, daging ini. Bo pati ada, bo sing ada kartu majejudén nih, gitu. Dong ya alasan karena ning napa kebangan tapi angan pekadang dong, ya mangku usahakan sampunang. Kanyang lelenan ke kidung, lakun ke kawin, lakun ngénten. Kan becikan nika ketimbang ning harus meceki nika jumah nak ngelah mati. Becikan lelenan satuang ngénten ning yang bagus ngénten nggih. Nggih, lelenan liu kok nganggon waktu pekadangan tidak harus dengan judi kadi nika. Nah, pemangku tan wenang majejudén. Pemangku Api malih. Pemangku tan wenang adalah tuku cepata. Nah, niki. Pemangku sing dadi madagang masepata. Niki kalimat lengkapnya nih. Boya pemangku sing dadi madagang. Dumun kan kénten pemangku tan wenang adalah tuku. Ya, menika ten. Pemangku tan wenang adol atuku acepata. Masepata sing dadi pang gondong tiang meli ji moné to dah jina. Untuk meyakinkan pembeli sing sepata nika sing dados. Yan madagang durus ning alih pati madagang kan hal yang wajar, nika hukum dagang. Da jina masepata. Untuk meyakinkan pembeli niki padahal niki titiang pangkiting pang gondong tiang meli ji 15 niki pedagang meli ji lima. Pang ina adep ji dua angsa, kata. Ja adep ji dua angsa, cuman ampun daging sepata. Sing tawah ya bedik kanggoang ji 15, kata. Toh pemanuntung. Nah, nika masepatanya tidak boleh. Bukan madagang sing dados, durus manten buung madagang lah toko kontrakné tokoné. Iku dalem titiang di Panenjuan kontrakné tokoné. Tapi bukan udah sing dadi madagang karena sing laku aja nih. Dagang sing laku nggak ada yang kontrak gitu. Dia gitu, paksa masih jalan gitu. Nggih, pemangku nika pekenten cor sampun pemangku tan wenang apikul-pikulan sané cemer. Nah, niki beda tunggal ilang nih. Pemangku tan wenang pikul-pikulan kadi nika. Ken harja tan kayun. Sing dadi pikul-pikulan aja. Pajeng don mikul masih nika. Tan wenang pikul-pikulan sané cemer. Nih cemer sing dadi nih dampar ampunang. Nggih, dampar. Misalnya dampar kenanggon di warung nika, jero mangku misalnya tak ninting ada neken ampunang. Ninting boleh. Jero mangku dados woten titiang jebos, titiang banten titiang bacan. Durus tan jam beli mangku nak woten ibu-ibu sané makta banten pajegan tegeh tan silakan itu tidak masalah. Nggih, sané cemer sampunang. Yang titiang kecari dados titiang negen tambah, tambah gelahe dados, da tambah timpale. Nggih, artinya memang kita punya sendiri nika. Dados anggén nika ten ja masalah negen-negen, yening timpal madué kan ragané sering anggén negak ning. Negak ambil nengos yéh di temuku kan tegakné tambahné tegak apa sing belus niki sampunang anggén tegen yén tambah duit langsung ten masalah. Kénten, karena panggih titiang pedalem titiang kadang-kadang jero mangku titiang ngaba padang, takil ke padang nika. Nggih. Karena sing dadi tiang nyuwun. Padang itu nak kotor jero mangku. Kotor, apa kotor suwun nak nyuwun kan bang betam. Kadi niki mau ngaba padang ke keranjang gedé kan beban nika ning. Nah, kena cucune udah ngalih mau pasti nganu jero mangku mikul pas liu. Nah, kita pedalem di tiang kan pemangku tan wenang pikul-pikulan sané cemer. Nih sing dadi terus sing dadi ngecos tembok terus. Nah, ngecos tembok untuk napi kan takén. Kan konden karuan deh kotor. Nah, nika. Jadi nika pantangan-pantangan jero mangku. Ada yang memang harus diikuti niki, harus diikuti karena nika memang menjadi untuk menjaga kesucian seorang pemangku. Yén sampun niki mangkin kayun rados mangku mlajah magegentan. Kayun ngayahin semeton. Niki kaluhur ka jero mangku, tapi sampunang nglintangang pamargi. Yén iraga di batas madué pangulu niki ring Pura Kayangan, pemangku kayangan niki pinaka pokok pangulu. Yén di kayangan mangkin iraga katitah olih jero mangku, titiang kenyelsan, nah mangku ngayah bareng ayaban pejatin-pejatin krama, silakan, tidak salah. Yén konden niki, niki jero mangku kayangan jeg nyodok malu. Nak raga dua kaki mangku. Apa biyen bisi kenah gitu. Ling malu apa pelih ning. Raga sing nganggon sesuduk wastane. Kita boleh selama diperintahkan. Mangku sareng titiang nggih, titiang kepek pun tanggal ling tulisan ngaturang bakti semeton mangku bisa ngaturang. Itu silakan. Jero mangku sareng titiang nggih, ngamargiang tirta mangsapada Ida Betara. Silakan. Itu yang seharusnya. Sehingga titiang ngaé sekaa premas di Penatih 23 orang. Di 23 orang siapapun yang boleh diperintah oleh jero mangku pokok titiang, Prabu Gedé titiang nika. Jero mangku maturan di Jawa Tengah nggih, di Plinggih di anu mangku niki. Sehingga nyaman nih. Kata nyaman, panten didian jero mangku nika payahnya luar biasa. Nyak sareng akéh pamedek nika payahnya luar biasa. Panten sampai kepayahan, yang sakit sira kerugi raga masih. Nah, nikilah jero mangku membagi. Tapi sampunang mendahului sebelum diminta. Kan jero mangku pasti tahu kalau memang sudah payah pasti, "Nah, tulung nggih. Udah, ika cara teknisnya. Karena ada hierarki kepemangkuan sing dadi tumpang tindih. Biadin jero mangku bisa, sakonden diperintahkan sampunang. Biadin mangku bisa, kalau memang iraga kel bukan mangku, misalnya riki kan mangkeh mangkin tidak mangku, cuman sampun seperti mangku. Atau beratribut mangku, gitu. Kan akeh mangkin. Dan mangku ragane pun beratribut mangku, ning dados mangku dija. Oh, titiang mawinten di dalem ped. Oh, nggih. Oh, tadi mangku dalem ped, dan gitu. Nggih, nggih, nggih. Tidak ngerti maksudnya, gitu. Nggih. Cuman nak ragane, tapi kan tidak salah nak ke pura-pura nih. Tapi sampunang iraga melebihi daripada petugas resmi. Karena wenten kejadian kemarin di kawitan titiang di Blahbatuh, nak ten mangku karena pakaian putih, kadena mangku ke mangku kawitan titiang. Sing ada nyien pas mangku anu janggih, ngelendeng janggih. Pejati sing ada ayah apa ngelendeng, raga teka bu wargane, tetangga saking Kuta. "Ih, tadi mangku dija yo?" Serame dados niki. Sampai sangkep di Kuta, "Ya tadi mangku dija." Kemudian pakai mangku kawitnya, mangku kawitnya sing nawang nak suruh Bali warga. Nak mangku pesing, nak pakaiannya mangku dan terus di pura tiap hari kan kadang mangku seken. Ternyata memang raga nak demen ngayah, cuman pas ngelendeng gitu lah. Warga saking Kuta teka, dan nak mangku niki bukan mangku gitu. Dados rami, nah ya niki kan kidik lingkungan iraga ten akeh. Nah nika benjangan yang sampun ketitah oleh jero mangku, eling ketitah ngiring ngayah. Yen ten kenten ngayah yang lain kan ngayah liu. Nggih, ngayah akeh ning tidak harus iraga ngelendeng pang paling ngenah dan yen mula kenikin iraga titah ngelendeng ngiring. Yen mula hanya nyiratang tirta ngiring. Yen hanya magiang canang ngiring, tidak masalah, nak ngayah ning sami nika. Sampunang melihat ngayah nika sebatas mapuja nenten. Ya niki mangku titiang nyamleh, ya bagian di penyanyian nih nyamleh, nyamleh. Nah gitu ya tugasnya nyamleh. Nih, mangku nyamleh gitu ya. Ada apa mangku nyamleh gitu. Nah profesi itu. Nggih, jangan ingat udah kadung nik kita di mangku deh, cek salbon cek orang nyamleh niki mau nyamleh cedak cedak gitu. Nah nika bagian tugas kali nika. Dan jero mangku titiang, titiang berharap pisan sami, ne sampun iraga berpredikat mangku, bilih-bilih manggen ring banjar, ring merajan Kayangan Tiga, ngiring melajah seken. Melajahang raga, manggiang sesana druene, mangda betul-betul iraga dados kepemangkuan yang bisa diteladani. Nih, karena nika penting. Dah mangku napi ja raga yang sampun kesahang ring i warga, Ida Dane Krama, banjar. Nah, siosan ngiring. Yen ning memang iraga nika ten ja mangku salah satu nika, cuman karena seneng ke pura. Nah, kalau memang diminta bantuan sebatas iraga ke bersih-bersih, dados. Pang ten iraga mendahului pemangku resmi. Nah, niki nih, makanya tiang di Pemanis ya ada istilah mangku negeri, mangku swasta. Mangku negeri, mangku ne resmi, mangku swasta nika mangku ling dija kade nika nih. Nggih, artinya ragane ngayah karena demen saja, selama tidak mengganggu. Nggih, selama tidak mengganggu prosesi ngiring. Makanya mungkin di mana-mana sampun pura ten kosong nika petanah bagus, wenten penangkilan di mana-mana, cuman yang penting pisan punapi raga merubah diri dari mungkin kasar, dari mungkin emosian, mangda dados lebih lembut dan lebih bisa menerima kondisi. Nah, nika khusus ring jero mangku titiang, Kusuma Dewa pinaka dasar sareng Sangkul Putih pinaka lanjutan puja, benjangan ngiring niki perdalam dengan baik. Ring saratin titiang sareng sami para istri, benjangan napi sane dados undang pikayun titiang kasuksrahang benjang, ya sampun wenten galah, bendan ja galah nika napi ne kayunin. Ah, mangda ngiring nika prajin ampun nang baku jak buku nika. Titiang dot melajah niki tapi sepakati jak onyang jak yang nene tunas. Ngiring. Ah, kenten. Sida titiang pacang nagingin pikayun para istri tane niki ngiring melajah. Sareng sami pang betul-betul iraga maduwe satu persepsi bersama. Yén nyacal ning ngiring nyacal prajin, ajak titiang tukang cacal mriki, kénten. Yén ning kedot metuasan, ngiring ajak titiang tukang metuasan mriki. Yén bagian matanding, titiang nak ngepos rekening bagian matanding sios, kénten. Mangdi paket bagian pos pejati, pejati saja seumur hidup nggih pejati nika. Karena tukang betua-tua nih. Yén bang titiang ngaé banten lian ipun sing ndang pesu masih nika. Nggih batis ipun bo diabet, bukan kondén malih misi asam urat, bedengkluk sing dadi, majalan kéweh kénten. Nika bagian pejati sampun ten pesu-pesu. Niki anuné, ya, istilah dan niki di tahun dengan di Tanggon Titi. Dan niki wénten, nggih, kaya aja kadek sih, Man. Sing deh, no. Nika rajan tu rumahnya putih-putih, orangnya tinggi, Man Bagong, mbokné Man Bagong, nika. Nika bagian pejati pun nika. Bagong, Bagong niki ada Man Bagong tadi kan? Tahu niki. Mbok ipun nika bagian pejati, bukan apa-apa mangku pusat di wongan bagian pejati pun isi lingsir. Karena ten kemungkinan abot ke sisi. Yén nika sisi agak muda kidik, gitu. Pang menarik taler, gitu. Karena nika promo nih. Nih, ini tukang kok tua-tuasan, kan itu kecah-kecuh kan, buung. Buung nak ngalih banten. Nak ngajeng di kecah kakek, gitu, gitu. Dan terus pesu nika pang bajangan di kedasan di, gitu. Sampai ke sanja, bona tanda secara kambing mau yang kan. Anak bona bocah tuh, nah, memang tukang banten kan sedang mulih nih. Prosesi saking Semeng manjah banten, upacaranya tengah dosanya, yén ipun sing mulih sampun mau bodi sing ten, ngoreksonan sing ten, murid ngayap bungkas bangkes sampai tiba sampai itu. Nah, nika yang kita hindari. Nah, niki makanya agak-agak mudah gitu. Nggih, semeton pemangku, taler sarati, dan udah boleh kalah lebih banyak, mungkin terus rauhang darma pitakén, mugi-mugi titiang sida antuk nyawis sané dados. Yo. Swastiastu. Nggih, ajeng titiang Wayan Sukayo. Inggih. Sané pitakén titiang, wau Ida sampun maparang indik mangda makarya Sang Surya ring Mrajan. Inggih. Tatkala piodalan. Patut. Piodalan napi kémanten sané madaging tingkat piodalan, inggih. Nggih, napi wénten tumpeng 11, sia, pitu, telu nika. Nika pitakén tiang pertama. Inggih. Kaping kalih niki duaning durung nglantur ke anu niki wau ring atiwa-tiwa kémanten. Inggih. Titiang mataken sapuniki, disampun wénten atiwa-tiwa, lantur pangabénan, lantur Nyegara Gunung. Inggih. Diwus rauh Nyegara Gunung nika kan malih ka Mrajan nika. Betul. Wénten pro kontra ring masyarakat nika. Inggih. Wénten sané kencan nika lanang, dija patut linggih nika. Inggih. Wénten sané delodé, wénten sané rajangé. Taler né istri. Inggih. Wénten yang ngejang delod, wénten rajangé. Inggih. Sané cen sané patut nika. Inggih. Inggih, wantah sapunika Ida. Inggih. Suksma. Om Santi, Santi, Om Santi, Om. Santi, Santi. Malih siki Ibu di belakang, Bu. Ada ibu-ibu, oh, mengangkat tangan. Inggih. Inggih, terus mangku. Cek. Inggih, suksma. Inggih. Sané wangiang Ida Dané krama lanang istri sané tresna asih. Inggih, Ratu Ida Pandita sané tunas titiang, titiang ngayah iriki nénten nanang anggén Sang Surya. Inggih, kan kinten? Inggih. Ngawit rauh niki dumugi ja. Inggih. Ngaryana. Titiang niki santukan dua ring Jeroan sareng ring Prajapati. Inggih. Napi dados asiki suryane napi ring Prajapati ngaryanang surya. Inggih, inggih. Enten. Inggih. Ane kaping kalih tunas titiang, ritatkala muspa, dados ane istri masila napi punapi. Inggih. Ane kaping tiga, ritatkala wenten acara menikah niki, ring dija patutne niki kenten pertama, ring pamrajan napi ring bale natamika. Inggih. Inggih, amunika dumun tunas titiang. Suksma Ida. Nggih, nggih. Om Santi Santi. Om Santi. Arilik matiwa-tiwa. Inggih. Niki ring Jawa niki simpang siur niki tatkala di Catus Pata di Pempak niki. Inggih. Mingser. Mingser pasti paling, Pak, karena nggak mingser soalnya. Gitu. Itu tegang. Tapi Ija mingserné. Nggih. Nggih. Sampun kénten. Napi suksmané kok mingser di kato-kato di Suksmané nggih. Niki simpang siur, anak blok itu, anak blok ini. Bangsa. Nggih. Semua itu orang Mesir. Nggih, nggih. Kan supaya tingkat piodalan tak mungkin kéwanten nganggén surya. Yéning tingkatan Kanistan Kamil punika ring tumpeng 11. Sampun masurya. Tumpeng 7, tumpeng 9 sampun masurya, cuman suryané di dulang. Wénten suryané pejati nika wénten, cuman kari di dulang durung berwujud ke sanggar. Yén sampun ke tumpeng 11 sampun, napi mawinan tumpeng 11 sampun, karena nika ayaban utama di Kanista tumpeng 11 punika. Nah, mangkin ring panggungan tumpeng 11 wantah munggah pejati. Wénten munggah sané di surya, munggah suci pejati, selalu di surya lebih. Yén niki pejati, niki suci pejati. Kénten nggih. Yén ayaban di ajeng tumpeng 11 niki kanggiang di pejati saja. Paling kecilnya nika ring panggungan, ring sanggar suryanyané suci pejati. Yén nganggén sampai taman Pulau Gembal, ayaban di nata, di ajeng, di yun, di panggungan jaba sisi, punika nganggén iraga maksimal tumpeng 11, ring sanggar surya nganggén suci pejati sareng santun. Nganggén santun empat nika. Nggih, suci, pejati, santun. Menika isinnyané. Nika pinaka ulu. Yén sampai mabebangkit, nah niki ayaban ring yun bebangkit di jaba di panggungan, tumpeng 17 minimalnyané. Ring surya, suci kalih, pejati kalih, jauh, sesantun siki, tebasan Arda Nareswari siki. Yén sulinggih rauh, tambahang déwa déwi tunasan di griya. Yén ten raga bisa ngaryanin den. Yén wadah bisa, dados, dados. Déwa déwi tambahang kénten tebasan Arda Nareswari saya yén wénten Ida Sulinggih. Karena di pengabénan juga sama, setiap ada prosesi Ida Sulinggih, pasti Ida mujang hal yang sama. Di ngabén raga masurya, di karya raga di odalan patut ada. Karena pujan Ida pateh. Pujan Ida Sulinggih pateh, kata nika. Bénjang sira ja rauh Ida Sulinggih mriki tunasan Ida patut yang surya. Jawabannya pasti iya, karena memang pujanya sama, gitu nih. Aja, sama nika pun. Tadi, nah, rauh saking Negara Gunung. Ngabén nyekah Negara Gunung, nglinggiang Sang Déwa Pitara dija, gitu nggih. Di tengawan apa di tengebot, tengawan sira, tengawan Betara, apa tengawan raga. Niki sebenarnya niki magu kayang di candi penejuan nglanang wujud nika. Karena ragana belajar lan di Dharma Carya, jeg wujud ragana kita. Ya, kuku kayang. Karena di yayasan dirubah ning dumun sana salah untuk berprestasi, titiang sempat sampai mataken ke nabi orang tua beliau ring Pemaron, Ida Branda, titiang makalu. Titiang kan di kampus tuh, ditugaskan. Karena ramenya di masyarakat, kan tuh titiang di kampus ring IAD, dan nika titiang dititah oleh dua rektor, dan kebetulan titiang polih ngayah ping kalih. Coba tunasang Ida Branda napi ring Pemaron. Benar ya tuh. Ternyata menurut beliau, pernah kata kalimat beliau, kadung pelih ben dipertahankan karena di media. Niki, karena di Pemaron sendiri tan kadi nika, gitu. Di tengawan tengebot niki adalah tengawan tengebot Ida Betara, bukan kita. Karena ring Siwa Purana jelas disebutkan, di sebelah kananku adalah Purusa Tatwa. Siwa Purana, Ida Betara Siwa bersabda, di sebelah kananku Purusa. Ku ini adalah Betara Siwa, bukan ku tiang. Ku adalah Ida Betara Siwa, sebelah kananku adalah Purusa, di sebelah kiriku adalah Pradana. Mangkin Ida Betara Siwa turun dalam bentuk gunung, Gunung Agung, turun dalam bentuk Pura Besakih, turun Kayangan Tiga, turun di Kemulan. Ida majeng kija Kemulana? Majeng kauh, Ida Betara Siwa artinya majeng kauh. Di sebelah kananku adalah Purusa, di sebelah kiriku adalah Pradana. Yén Ida Betara majeng kauh di sebelah kananku Purusa nika kira-kira dija né? Dajan né. Nika sebenarnya jawab. Lian pidan nak bebenah né. Nak mara-mara niki berubah. Nggih. Karena nika sampun kadung ngengsap bener dan di media. Kadung bersiaran di media sehingga ubah benih. Nika mawinan raga jak makejang sempat makaluan jebos. Tapi sampunang makalu malih. Karena beliau sudah ada pembenahan kok gitu. Cuman tidak di media lagi. Pembenahannya kan enggak ternyambung dados nika. Ku di sana adalah Ida Betara Siwa. Jadi Ida Betara Siwa majeng kauh di tengah-tengah, mawinan raga teten ngelinggiang di tengah-tengah. Pasti dajanan kén lodan. Dajanan nika adalah purusanya, lodan itu adalah pradananya. Luh kelod, ngoni kaja. Nah, nika né. Itu nganut ring Siwa Purana, nak lingsir raga suba kéto pidan, gitu. Mangkin saja berubah beberapa tahun terakhir niki. Kalatur ring pitakén jero mangku Kahyangan Istri. Niki indik Sangkah Surya. Yéning di Prajapati sareng ring Kahyangan ten dados siki, ning harus kalih. Suryanyané masiosan karena walaupun jero mangkuné siki, suryané masiosan né karena déwa di sana berbeda. Déwa nika mawinan yén makarya di Kahyangan, di Prajapati nak makarya masiosan. Karena memang beda, gitu. Cuman lebih kecil karya ring Prajapati. Boleh, tapi ngaryanin tetap Surya. Tapi cenik nih, yén niki ya munggah suci pejati, nika pejati saja, gitu, ampun. Yén pejati kan sampun ampun, ten mampu panggungan karena cenik ayaban. Tapi tergantung ayabannya niki. Tapi petakén druéné, masangkah Surya kakalih, nénten asiki. Indik muspa nak istri dados masila. Yén asam urat ya dadi nih. Kan masimpuh kéweh, pang ten buung muspa kadang-kadang sing ngidang masimpuh. Nggih, pateh kén lanang harusnya padmasana atau ten ngidang nih. Paling sidasana. Né madan sidasana, né sida-sida ban. Bin tengawan maduur, bin tengebot maduur, sing nyidang. Pang sing buung mabakti gara-gara sikap yén wantah beciknyané masimpuh. Nggih. Beciknyané nika. Yén ten ya sida.